Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Ӕхсыры продукци парахатӕй Мӕздӕджы станицӕтӕй иуы скуыста ног завод. Ныридӕгӕн сын хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, фидӕнмӕ та сӕм ис ноджы стырдӕр пълӕнттӕ. Ӕрыгӕтты дӕр никуы ферох кӕндзысты, мӕнӕ 20 азы цы бӕллӕх ӕрцыди, ӕнӕхъӕн Ирыстоны нӕ, ӕнӕхъӕн Беслӕны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейыл. Реквием дыккаг хатт азӕлдзӕн Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кӕрты. Дирижер Махъоты Ацӕмӕзы разамындӕй симфонион оркестрӕн йӕхи цӕттӕ кӕны. Кӕд уыдзӕн номарӕн концерт? Дзюдоист Федор Целиди райста ӕртыккаг бынат Олимпаг хъӕзтыты Парижы. Куыд цӕттӕ кодта йӕхи ерыстӕм, стӕй йӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодтой, уый тыххӕй радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Дигорайы 64 азмӕ фыццаг хатт бындуронӕй ивынц дондзӕуӕн хызтӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы хъусын кӕны Сергей Меняйло. Проектмӕ гӕсгӕ сног кӕндзысты ӕгас горӕты доны хӕтӕлтӕ. Специалисттӕ бынаты кусын райдыдтой мартъийы. Ныридӕгӕн сӕвӕрдтой нырыккон полиэтиленӕй конд хӕтӕлты 100 километры онг. Сфидар кодтой 400 донцъирӕны. Ныр дон хӕдзӕрттӕм хӕццӕ кӕндзӕн 6 камерӕйы ӕххуысӕй. Уӕдӕ 3000 абоненты онг баиу кодтой ног системӕмӕ. Хӕтӕлты егъау рацарӕзт фӕуинаг сты афӕдзы кӕронмӕ. Мӕздӕджы районы Луковская станицӕйы та скуыста ног завод. Хъӕууон хӕдзарадон кооперативтӕй иу райста грант йӕ хъомыс сырӕзын кӕнынӕн. Уым уадзынц ӕхсыр, ӕхсыры сӕртӕ, къӕдор, къӕпы ӕмӕ ирон цыхт. Сӕ продукци ныридӕгӕн ис республикӕйы дуканиты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та фӕзындзӕн федералон базарадон хызты. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Фыццаг къӕпхӕны куыстуат продукци араздзӕн 10 тоннӕйы суткӕмӕ. Инвесторы та фӕнды уыцы хъомыс 50 тоннӕмӕ схӕццӕ кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн нӕ регионы кусын, ног куысты бынӕттӕ аразын, нырыккон куыстуӕттӕ гом кӕнын ӕмӕ хӕрзхъӕд продукци аразын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Контрактмӕ гӕсгӕ службӕгӕнджыты исӕн кампани дарддӕр цӕуы. Ныртӕккӕ бындур ӕвӕрынц Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕйы номыл полкӕн. Уый фӕзындзӕн 58 ӕфсады бындурыл. Службӕмӕ чи бацӕуа, уыдонӕн ӕмбӕлдзӕн фиддон 800 000 сомы. Уыимӕ социалон льготӕтӕ ӕмӕ ӕххуысы гӕнӕнтӕ. Ахуыргӕнӕндӕтты сын радих кӕндзысты бюджетон бынӕттӕ, сӕ бон райсӕн уыдзӕн ӕфсӕддон ипотекӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхтӕм исынц 18 азӕй 60 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмты. Кӕй фӕнды, уыдоны хъӕуы ӕвзарӕн пунктмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ анкетӕ баххӕст кӕнын. Ӕрбахӕссын паспорт, ӕфсӕддон билет ӕмӕ СНИЛС. На сегодняшний день наблюдается положительная тенденция, то есть в связи с тем, что люди, которые проживают на территории Северной Осетии, а также ближайших регионов, также имеет место быть обращение, вот, которые приезжают со всей России, вот, для поступления именно в этот полк. И положительная тенденция просматривается, то есть увеличение количества обратившихся кандидатов для поступления на военную службу. 3 сентябры Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кӕрты ацӕудзӕн симфонион оркестры концерт Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт архайӕг, композитор ӕмӕ дирижер Махъоты Ацӕмӕзы разамындӕй. Реквием азӕлдзӕн ныр дыккаг хатт. Ацы аз программӕ саразыны мадзӕлтты архайдтой амынӕты уӕвӕг адӕм сӕхӕдӕг. Саударӕн бонты сын рӕгъмӕ рахӕсдзысты сӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 9 композици ӕмӕ Беслӕны хъуыстгонд симфони, кӕцы радзурдзӕн, чи фӕмард, уыцы сабиты тыххӕй. Мах цӕхдзыстӕм дунейы хуыздӕр музыкӕ, уырыссаг музыкӕ. Мӕ чи ахуыр кӕны ӕрыгон композиторты, уыдон музыкӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй чи рбацӕуа 3 сентябры скъолайы кӕртмӕ, цӕмӕй бамбарой ӕмӕ ӕрыгӕтты дӕр Никуы ферох кӕндзысты, мӕнӕ 20 азы цы бӕллӕх ӕрцыди ӕнӕхъӕн Ирыстоны нӕ, ӕнӕхъӕн Беслӕны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейыл. Уӕлӕмхасӕн ахуырады армукъа сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ архайдтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты робототехникӕйӕ ӕмӕ националон къусыл нывӕфтыдтӕ кӕнынӕй. Мадзал ма барӕсугъд кодтой ирон цӕгъдтытӕй дӕр. Кӕронбӕттӕны та ӕрӕвӕрдтой адджинӕгтимӕ фынг. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц уӕлӕмхасӕн урочыты нымӕц фылдӕр кӕнын, раздахын сӕм сывӕллӕтты ӕргом, фӕсивӕды аивад ӕмӕ наукӕмӕ ӕмхиц кӕнын. Мастер-класс организован штабом общественной поддержки «Единая Россия», Центром дополнительного образования города Владикавказа и Управлением образования города Владикавказа. Цель привлечь молодежь, оторвать их от гаджетов и чтобы они приходили к нам в центр на учебу. Рӕзгӕ фӕлтӕры кой кӕнӕм дарддӕр дӕр. Кӕртыты хсӕн футболӕй хъазыны ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы республикон къӕпхӕн райдыдта. Дзӕуджыхъӕуы уый фӕдыл ӕрбамбырд сты 10 командӕйы республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 200 архайӕджы. Хъазыдысты куыд раздӕрау ӕхсӕзӕй ӕхсӕзы ныхмӕ. Лӕппутӕн уыд сӕхи формӕ, пуртитӕ та сын радтой ерыстӕ аразджытӕ Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гварди. Турнир ныридӕгӕн сси традицион, аразынц ӕй ӕхсӕзӕм аз. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы футбол. Мӕн фӕнды рамбула ацы турнир. Команды, которые уже не первый год принимают участие в нашем фестивале, турнире. Хочется отметить тот факт, что некоторые приехали взять реванш с прошлого года. Это отрадно, то, что ребята с азартом, с рвением относятся к этому фестивалю. Также сегодня в ходе проведения регионального этапа будет отобрана команда на всероссийский этап фестиваля по дворовому детскому футболу. И, конечно же, команда победителей получат памятные подарки, призы, кубки. Хӕдзары фарн бирӕ у. Парижы Олимпиадӕйы призер Федор Целиди фидарӕй снысан кодта, йӕхи райгуырӕн зӕххыл кӕй цӕттӕ кӕндзӕн, уый. Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг хъӕзтыты уыд Грецийы иугонд командӕйы минӕвар. Ӕртыккаг бынатыл тохы рамбылдта Тристан Масахлишвилийы. Хъуыстгонд дзюдоистимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Рингы архайгӕ Федор Целиди алы фезмӕлдмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсынц ӕвзонг лӕппутӕ, архайынц йӕ фӕстӕ сфӕлхатт кӕныныл. Уыдон дӕр бӕллынц олимпаг хъӕзтыты архайынмӕ, республикӕйы кад бӕрзонд сисынмӕ. Федоры ӕнтыстдзинад сӕ разӕнгард кӕны, дӕтты сын ныфс. В дзюдо отбор идет, отбор бывает около 2 лет. И все спортсмены борются на разных соревнованиях, больших шлемах, гран-при, чемпионатах Европы, мира, отбираются на Олимпиаду. И в течение этих 2 лет, кто наберет больше всего очков, топ-20, топ-30 мирового рейтинга едет на Олимпиаду. Большой шлемы Федор куы фӕуӕлахиз, уӕд дунеон рейтинджы бацахста 15-ӕм бынат. Афтӕмӕй йӕхицӕн байгом кодта Олимпиадӕмӕ фӕндаг. Тренировкӕтӕ ноджы фӕкарздӕр сты, программӕ дӕр уыд ӕндӕр. Ӕрмӕст сӕрмагонд фӕткӕвӕрд цалдӕргай сахаттӕ залы. Спортсмен йӕ бӕллицмӕ цӕугӕйӕ йӕ хъару не вгъау кодта. Был чемпионат мира, и после чемпионата мира оставалось где-то 2,5 месяца до Олимпиады, и уже приняли решение с тренером, где готовиться, как готовиться, какой план у нас. И после международного сбора в Испании приехал, попросился в Греции у греческого тренера домой, чтобы подготовиться дома, так как я сам и чувствовал и считаю, что лучше, чем дома, я нигде не смогу подготовиться. Ӕмӕ разынд раст, йӕ тренер Цӕгӕраты Хъазыбегӕй разӕнгард кодта. Уарзон зал, тренировкӕтӕ, Сапицкий парчы дугъ ӕмӕ дисциплинӕ. Парижы та сӕйрагдӕр уыд ӕппӕт тыхтӕ ӕрӕмбырд кӕнын. В Олимпийской деревне все друг друга видим, знаем, так косо друг на друга смотрели. Ну, с кем точно не попадемся, не смотрели, с кем общались так, задавали друг другу вопросы насчет Олимпиады, как они смотрят на эту Олимпиаду, понравилось ли им там. Спортсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ архайдта хъуыды кӕнын, цыма хуымӕтӕг ерысты сты, афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы хъуыддаг баххуыс ерысты миддунейы тыхстыл фӕтых уӕвын ӕмӕ хи равдисын. Бронзӕ майдан кӕй райста, уый йӕм хъаргӕ дӕр нӕ кодта. Не семьи, мама поздравила. Мама поздравила. Ну, я сам ей позвонил, потому что мама мой главный болельщик. Да, и потом уже там отец набрал, там друзья, родственники, все, кто мог. Все по порядку. Но первый, конечно же, с мамой поговорил. Ныртӕккӕ Федорӕн ис фӕлладуадзӕн рӕстӕг. Тренер ын радта рӕстӕг 2-3 мӕйы, цӕмӕй та ногӕй тренировкӕтӕ райдайой. Йӕ сӕйраг нысан ныр ӕрмӕстдӕр олимпаг сызгъӕрин майдан. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Резван Якубов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх уот, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.